Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, ya, ketemu lagi di channel Mohaniskom. Nah, di sini ada beberapa banyak peralatan. Ini perlengkapan untuk persiapan penyambungan kabel fiber optik bagi teman-teman yang sudah mulai beralih ke kabel fiber optik. Nah, di sini saya akan memberikan tutorial caranya untuk nyambung kabel fiber ke konektornya. Nah, yang pertama saya jelaskan dulu fungsi dari alat ini. Ini namanya optical power meter atau disingkat OPM. Ini untuk mengetes redaman atau redaman dari cahaya fiber optiknya. Kemudian di sini ada laser visual volt locator. Cuma punya saya sudah ini ujungnya ini sudah hilang, jadi saya ganti yang ke yang lain ya. Ini laser ya. Kemudian yang ini fiber cleaver, ini untuk memotong core dari fiber optiknya. Kemudian ini untuk mengupas kulit dari kabel fiber. Ini untuk mengupas kulit dari core fibernya atau inti dari fibernya. Ini stang biasa untuk memotong kawat, karena di kabel fiber itu ada kawatnya. Kemudian ini adalah namanya phase connector. Ini konektor untuk kabel fibernya. Kemudian di sini saya juga sediakan untuk alkohol ya. Kemudian di sini saya sudah hidupkan atau saya nyalakan satu media converter. Langsung saja ini kabel fibernya. Nah, di sini masih ada kawat yang melekat ya. Ini kawat biasanya untuk dipasang di tiang ya. Cuma karena ini untuk belajar, jadi saya tarik saja. Tinggal tarik seperti ini. Oke, kawatnya dibuang. Nah, di sini kan ujungnya sudah ada ya, satunya udah ada. Tinggal ujung satunya. Nah, di sini langsung saya praktekkan. Jadi ini kabel yang 3 seling. 3 seling itu berarti kawatnya ada 3. Ini kalau dilihat di kayak gini ya. Jadi kabel fiber itu kabelnya itu kayak rambut ya, kecil sekali. Ini kabel fiber, ini core-nya. Ini cuma untuk melindungi yang di tengah ini. Jadi terbuat dari kaca. Kita coba dulu ya. Ini dimasukkan ujungnya, kemudian dihidupin. Di sini di ujung satunya akan terlihat juga warna merah. Nah, kayak gitu ya. Udah. Saya potong saja dulu. Jadi ini saya tadi untuk melihat isinya saja. Jadi langsung kalau teman-teman praktek langsung kayak gini tidak apa-apa.
dimasukkan. Jadi ukurannya itu biasanya saya di bagian ini nih, lurus di bagian ini. Yang ini ya. Oke, ditekan sambil ditarik. Nah, kabelnya sudah ini keluar. Jadi kabelnya kecil banget ya. Terus masukkan ke pengupas kornya. Di sini ada 3 kan, ada 1 ini 1 2 3, pilih yang terakhir. Jadi kupasnya itu kayak gini. Nah, seperti ini. Masukkan yang bagian terakhir ya. Sisakan 1,5 cm mungkin. Kemudian ini ditarik ke depan seperti ini. Diulangi. Terus ambil tisu, kemudian ini kan ada alkohol ya. Kemudian ini seratnya itu dibersihkan. Sudah. Kemudian langsung ke pemotongnya, cleaver. Jadi posisinya kalau saya seperti ini. Jadi ujungnya ini agak lurus sama yang bundar yang lingkaran ini ya. Kemudian ditutup. Kemudian di sini ada push ya, ditekan. Nah, kalau sudah bunyi tek, itu dilepas. Cuma tadi sisa potongannya itu jangan dibuang sembarang ya, karena bisa kena kaki mungkin. Karena saya pernah kena kayak gini, luka. Terus habis itu habis ini ambil ini fast connector namanya. Dibuka, kemudian dimasukkan dulu ini. Kemudian di sini ada on, ada off. Untuk pertama kali diposisikan ke off duluan, kemudian dibuka. Ini dimasukkan ya, hati-hati biar tidak patah. Kalau sudah mentok, silahkan yang kuning ini dipindah ke depan, digeser ke depan ya, ke posisi on. Sudah, kemudian tutup. Kemudian ini dipasangkan. Sudah, dicek.
Ini dimasukkan, dihidupin ya, udah bersinar. Kemudian cek menggunakan media converter. Ini ada media converter, dimasukkan, kemudian tes menggunakan alat ini. Kalau saya lambdanya 1310. Ini dimasukkan, hasilnya min 16 ya, lumayan lah. Redamannya agak tinggi ya, karena mungkin yang satunya tadi tidak bagus. Kalau saya yang jarak 2 kilo itu 16 kayak gini masih enak, masih dapat bandwidth full jarak 2 km. Oke, seperti ini. Saya cukupkan, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton.